sablang taong gitna, hindi kaya nikipo. Hingsiwala ko kulisak na, isadyain dananing Ginoo. Ituloy niyong inalalana, natayain kay katawang Diyos. Balang kulkot ang baganya, punong-puno kang patagalan. Ating sablang taong gitna, hindi kaya nikipo. Balang kulkot ang baganya, punong-puno kang patagalan. Ating sablang taong gitna, hindi kaya nikipo. Ang aking laban mapupos na, di bulang mamadagitala, di maglang makaroon ng dala, di pilit itirang kitula. Balang kulkot ang baganya, punong-puno kang patagalan. Ating sablang taong gitna, hindi kaya nikipo. Balang kulkot ang baganya, punong-puno kang patagalan. Ating sablang taong gitna, hindi kaya nikipo. Mukhya't aking mata sa bundok, ikulis ang pamanyawis mo. Tumula ka o Jerusalem, dangalaning ginugay kang Diyos. Balang kulkot ang baganya, punong-puno kang patagalan. Ating sablang taong gitna, hindi kaya nikipo. Balang kulkot ang baganya, punong-puno kang patagalan. Ating sablang taong gitna, hindi kaya nikipo. Hingsiwala ko kulisak na, isadyain dananing Ginoo. Ituloy niyong inalalana, natayain kay katawang Diyos. Balang kulkot ang baganya, punong-puno kang patagalan. Ating sablang taong gitna, hindi kaya nikipo. Balang kulkot ang baganya, punong-puno
Maya pa bakpo kay katamungan. At syuta na po king kaduang aldo ning simbambengi. Idawon tayo po in misang ini para karing kapasalamatan ng Mel and Marlene Manalang, Yel Ilagan, Edgar and Lourdes Pineda and family, Purokto Little Baguio, Lecom, PYM, vendors. Para king kapasalamatan king Aldo ning kebayta ng Charina Mabanta Razon, para king malagwang kapaldanan ng Liza Deyang Manalastas, Alvin Malapitan, Patricia Luis Nucum, Mirna Lind Serrano, Conching Galang Malonzo, Ernesto Godoy Silva, Rogelio Duldulao, May Cabrera, Amparo Failon Cruz, Noel Torno, Francia Damiana Bansil, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamagana kamasakit. Para king alanganggang kapainawan ding kapatad tamong mayaw na biye. Bob Ryan Care Galang, Celestina Badoy, first death anniversary. Nicasio Reyes, Catalino Maclang, Juliana Dino, Josefina Masbang, Jesus Dalos Sr., Maria Cristina Miranda, Emmanuel de Guzman Sr., Hedeliza Maglalang, Leila David, Maria Teresa Morales, Helen Bautista, Rashinaya Marie Lacson, Ruben Lacson Jr., at ding sablang kaladwa king purgatorio.
talakad tamo po at ikanta ing dalita pamuklat. Kilagyoning igpa, paninganak, panimbanal na Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili ake kayungan. At kaya ka antimurin. Good morning. Good morning po, Among. Chuta na po kayong kaduang misa tamong ganingaldo, para king kaya tamong novena, para king kaya tang Pasko, king da pamanyatang ning Ginoo. Mabasa ka rin kaya katang Ebanghelyo yung pamilya ng Diyos. Pamilya ng Jesus, kayong pipumpunan, kayong penibatan. Nakalalagyo mabasa, dapat din itawal. At mo pamilya tamo. Makanyan mo naman pasalamatan tayong Diyos, yung grasya ng pamilya. Yung grasya na rin tao, uli da, mibay tamo. Karing panahon, mas pewalagan tamo yung bagay, material, o making problema, kaya katamo yung pibandyan, kaya sa ka rin kaparatan tao. Di na nakatasan ang grasya ng Diyos, mamatawad at may patawaran. Itangan po, Magumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tuto. At kaya kayo kapatid, uling may kasala kong bina, King isip, amano at dapat at may yaliwang kakulangan. Ulinita, ipanagapo ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo. At kaya kayo kapatid, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos, sa may payang tutu pakaluluan nakatamot king pangapatao daring kasalanan tamo, dala ng tangan sana, kimbye, alanganga. Amen.
Ganakan tala po rin kay katang panalangin. Abe-abe tamo po mga di. Di nga tsuke ang kilob ng pisamban. Deta nga tsuke taking garahe. Deta nga tsuke ang patio. O deta nga tsuke ang dalad. Makatalakad. Maging metong tamo po kay pa mga di. Oig paming miglalang. Talapanabos ng ketawan. Biriyan mong mi katawan yan taon kaya kangamano, king sepo po na ning Mariang Induna, kapilan man birhen. Kim pamakyagom na king kaya kaming pangatao. Ipagkalaman kayo mo naman sanang mirakayanan, king kayang pangadiyos. Huling ya, mabibiyat magari kambe mo ning Banal Espiritu, meto mo king pangadiyos, manggaman king alanganga. Amen. Liturhiya ning Amano. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Inaus nung Jacob ding anak na, at nga na karela. Lumapit kayo at makiramdam, o anak ng Jacob, at pakiramdaman niya Israel at tatayo. Ika naman Huda, purianda ka at dukulake ka, ring kapatad mo. Kasalang mo, tatalnan mo labatal. Huda, anak kawaring, Leon. Pasibayo kang sasalikot, kay ba't mong may kamate? Leon kang makapainawa, ae lalapitan, ning ninuman. Eyam ako misan man ing setro kang Huda, ni ing simbolo ning kayupayana. Ang gaking datang ya itang talan king setro mo, asukat dang pamintuan, ding tao. Ing Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibata mo po, miral sa ing katuliran, king kayang kapanawnan. O Diyos ko, ingke kang ari, kaya kaayasang pamatulan. Kaya kayang turuan matul, aalang pa mga biran. Kingke kang hustisya, dakayanan mesana, bang mikingmit mong katuliran, kayayang pamahalan, ingkeyang balayan, at karing mayayalipit, ibiena, ing katuliran. Manano na sanang ing labwad, magkalubyang dakal akanwanan, at kaya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran daring atsu, king kakaluluan, ding king kagipitan, kaya lang saupan. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanawnan, laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag abulan. Magariya sa karingmingat bangat bang dagat, at manibat king ilog Euphrates, angga king sikoti ning yato. Eya sa makalingwan, ingkeyang lagyu, kapilanman, at manatili, ingkeyang kabantugan, kalupaningaldo.
manano na sanang ding bansa, adwanda bendisyon ng Diyos, anting gewa na king ari. Talakad tamo po at parangalan ng Maya Pabalita. Meka Kenny, kabyasnan ning kiyakatang Diyos akakatas-katasan. Mantabe ka king pamaglakbe, kambe ning upaya at lugod. Ituro mo king lumakad karing daklat ning belwan. Ingino manatiliya kay kayungan, At kaya ka antimurin. pamamasa king Maya Pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Itiing listahan ng piyakitan karimpipumpunan ng Kristo, amenibat king lahing ng David, at David apipumpunan ng Abraham. Abraham anak ni Isaac, Isaac anak ni Jacob, Jacob anak ni Yehuda, ang poding kapatid na. Yuda ay anak na Lari Tamar, kang Tamar di Fares at Zara. Fares ay anak ni Esrom, Esrom ay anak ni Aran, Aran ay anak ni Aminadab, Aminadab ay anak ni Nasaon, Nasaon ay anak ni Salmon, Salmon ay anak ni Boaz kang Rahab, Boaz ay anak ni Ruth, kang Ruth Iobed, Iobed ay anak ni Hese, Hese ay anak ni Haring David. David ay anak ni Solomon, king may asawa ng Urias. Solomon ay anak ni Roboam, Roboam ay anak ni Abias, Abias ay anak ni Asa, Asa ay anak ni Josaphat, Josaphat ay anak ni Joram, Joram ay anak ni Uzias, Uzias ay anak ni Jotam, Jotam ay anak ni Akas, Akas ay anak ni Ezekias, Ezekias ay anak ni Manase, Manase ay anak ni Amon, Amon ay anak ni Hosias, Josias ay anak ni Jeconias, ang ponding kayang kapatid. Kadita minyaring pangadala daring Israelita ang timbihag king Babylonia. Kay bat ning pangadala daring Israel ti taking pangabinyag taking Babylonia. Jeconias ay anak ni Salatiel, Salatiel ay anak ni Zorobabel, Zorobabel ay anak ni Abiyud, Abiyud ay anak ni Eliakim, Eliakim ay anak ni Azor, Azor ay anak ni Zadok, Zadok ay anak ni Akiyum, Akiyum ay anak ni Eliud, Eliud ay anak ni Eleazar, Eleazar ay anak ni Mathan, Matan ay anak ni Jacob, Jacob tata ng Jose, asawa ng Maria. Maria, yung ima ng Jesus, ang mamayawos Kristo. Inya ay ganagana, labilang apat alahing manibat kang Abraham hanggang kang Haring David.
lamang apat alahi manibat kan David, ang aking pangadalada ring Israelita, ang timbihag king Babylonia. Lamang apat alahi manibat king pangadalada king Israelita, ang timbihag Babylonia, ang aking pangabait ng Kristo. Kapatading maya paborita ni kakatangang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Kilagyo ng igpampo ng anak po ni Banal Espiritu. Amen. Good morning po. Good morning po, Amo. Kumusta na ko po? At yung pong lugar keting mabilugayato, adwalang lugar. Ay, 5 lang lugar. Ngawas the blue zones. Itang blue zones sa Reni, kinilala dala uling karang 5 lugar na Reni, peka matwala rin tao. Kingkarelang lugar, ordinaryo mo itang 100 years old yung asa ka na nung maglakad. Ordinaryo mo itang 95 years old, dakit may manyese yung apo. O apo da rin kayang apo. O manakit kang 90 years old, magluto ya. O magobraya king marangle, o manasan niya. O mamot yan dutong para king karelang tatamban na pamagluto. Sabihin ko po dahil 5 lugar na po. King Ikaria, Greece. King Okinawa, Japan. King Sardinia. Loma Linda, California. Ang pop-up King Nicoya Peninsula, King Costa Rica. 5 po rin lugar rin. Nung nuka rin peka matwala rin tao. They have a gift of longevity. Kaya ti Pilipinas, yung peka makwalta kaya kata, ang peka makwalta ang Pilipino. Kaya balo ko na may itong karang makwalta. Henry C. Pero pila niyang banwa Henry C niya pong Mateya? 94 na po. Karela, 94. Ordinaryo yamo. Itang 94, ilang makarate, masikan lang. Itang more than 100, masikan lang po. Nya po ano karakal deng gagawang sulat, mag-research, panigaralan na ano kayong kakananda, itakarelan diet, nyating Greek diet, which is more vegetable, beans, fresh fish, makanyan po itangan lang masyadong dilata kasi kareta lugar da, alalang refrigerator, alala pong mga regular grocery dilata, mga preserves, mamang parating fresh na. Siguro niya makabalabi uling karelang kakanan. Abya po siguro ito. Kadwa deng aliwa naman deng mahilig keng exercise sa biyenda. Niya kakabalabi kasi masikan la katawan. Magobra la, elamu kera-kera, alalo keng bale, lulwal la, manyutong la, tatanam la, manasan la, mamwat la, physically kaya active. Kaya isipan da yan, nabanday lang ito. At naman sasabing lahi da, genes. At yung kaya karelang lahing makabalabi Bala mo kaya katama po tang maragul ka balugbog. Bala mo makaba ka biyan kasi madagul ya balugbog. Potang malati ka balugbog, matay ka na kanya. Pero tang lahi da. Pero tutula po siguro din Pero tingko pa po sadya sa lo. Basa ako lamo po. O ba't mo naman makabalabi? Kaya bela po reta katlo. Muna po, makabalabi uling abi-abi lang parati kayang pamilya. They live as family. At yung pamilyada, mga ragulang pamilya. Puta magluto la, mudi itak, dakal. Bala mo, aldoldo, fiesta. Atakin mo rin matua. Magluto la, para kare-kare lang apo. At anak na rin karelang apo. Niya po mga la, parating madakal at tao. Masaya.
Kadwa po kayong pamilya, kayong masayang pamilya, masaya lang naman kayong komunidad da. They have a happy community. Panatila luluwal, elang mag-TV, alalang dakal Facebook, o kaya itang katamong tablets. Ali po, panelang abi-abi, luluwal la, tulak yung leledalang, pagkwento la, maili lang maili. At dedi po, makakabang biye. Ne po. Kesa kayong makakulong ka kayong bali. Makay nakatawan. Apan sigupin, dakal ko kayo. Ako masyadong akakit. Uling ako masyadong lulwal. May nga puti ko po. Balo, nung maputi ko talaga, may nga putlata, muling nga talulwal. Puli na yung pandemya. Ila, panay rin lulwal. Panay lang makabilad, masikan lang katawan, uling lulwal with the community. At katataw yan po, dening 5 lugar arena. They have strong faith. Masikan lang kasal pantayanan. Ilangan po, mga dila. Kikilala lang kay nga pong Ginoo. They have an expression of faith. Elangan po Kristiyano. Elangan po Katoliko din. Pero, biyasa lang mga di. Balo din kilalanan ni Diyos yung biyeda. Sasabihan ko po ini, uling kaya ni ka na akong binasa, king ebanghelyo tamo, ilareng makatwa ng Yesus. Den kayang pipumpunan. Den kang binasa kong lagyong areni, lagyulan tao. Tao la po deni. Marakal la, siguro may inip kayo, 14 lahi, 14, karakal na po deta. Makainip lang pakiramdaman, pero nung akit siya po balang metong karela importante. Palagi ako nung alaying metong bakay man mibait de susunod. Impasalamatan tamo po, insanay tamo, mika makabata mo namang biye. Emuitang masaya, gawan tayong buritang gawan, asali tayong buritang asali. Sana kumabata biye, magintang masikan. Muling mamangan tamo, titanday at healthy, importante po ito. Muna man kakabata biye, uling kaya katang pamyabiyabe. Masaya tamo kayong pamilya. Nga napin, we have reason to live. At ikan daylan para ipaglaban mo yung biye. Inspirado ka, karang mismong kaluguran mo. Masaya ka, karang yung pamilya mo. At hatatabili uling abe-abeta mo. Potang milalako ka, tamga na sana yung pamilya, den kaluguran, ilang mantabe, magluto tamo, mamangan tamo, den parating nga rin eksperyensya, lalalam, may kaya katamong pamiyabe-yabe, maging matibe tamo. Nga na alone does not mean lonely. Neither if you are in a group does not mean you are a community. Or being together makes you family. Porke akong dili malungkot ko. Pututoy, tangyang akong dili, pwede ko ngali malungkot. Kung po tatakot maging ikan dili nung talagang kailangan. May ako lareng magobra lareng anak mo. O kailangan, tsuka kay ikan diling magobra. Pero po tambalo mong kaluguran na ka rin tao, dakal ka kaluguran, ka malungkot. Gusto po ita. Ako madalas po, akong dili, uling matuwa akong bayin tao. Pero, man malungkot. Kasi balo ko, kaluguran na ako mga ako. Dakal ko kaluguran. Kaluguran da ako rin sa pambato. Nang taga-keti, kayong baryo tao. Marakal ko taong balo na pag malasakitan da ako naman. You can be alone, but you are not lonely. Pero pwede mo naman, you are in a group. But it does not mean you are in a community. Pwedeng pareho nga abe-abe. Pero yun ako man may kakalaguran. Halimbawa, kayong obra, kaya be mo kayong obra. You are together, but you're not community. You don't have any relationship. Kaya pinay-membring kaya be, membring kaya be mo kayong obra. Kaya ini, may ano membring kaya be ini. Bullshit ka karela. Pwedeng kakaklase kayo, from grade 1 to grade 6, sabi-abi ako beto classroom. But it does not mean you are community. Physical presence or
being hooked sa position, be one another, siping-siping kayo, it does not make you community. Kaya ngita kayo, di pwede kayo siping-siping kayo, pero it does not make us community. And even family, lalo na. Being together, porque abi-abi ako kayong bali, para-pareho ko pinido, pamilya na kayo. Siguro, technically, pamilya kayo, pero aliwa pa rin tang relasyon na makakabambi. O ba't ko po sabihin ini? Inggi katang ebanghelyo, kwento din ng makabang pamilya, at ulit na rin pamilyang reti, may bait siya yung Diyos. May bait siya yung tagapagligtas. May bait siya yung ginugim busal tamo. Bali po rin pagbasa ko lang yung rene, naman perfect. Dakala makasalanan mo naman kare sinabi ko. Detang may sabing, detang kamag-anak pipumpunan ng Esos. Many of them are not ideal. Bala mo kayong pamilya tamo, kaya mo naman pag maragula ustutangan, mayap tangan. Aliman, they are never a perfect family. Pero king karelang lahi, mibay siya ingginong. Kaya katamo man, tamo sigurong mayap-mayap kalupa tayong aliwa. At ita sigurong akit ay gusto kayong pamilya tamo, mas balo yan. Pero ay nabuli sabihan ay mibay tin Diyos, kim pamilya tamo, kim busal tamo. At ko pong kwento kaya kayo na, meting pong metong pari, yung lagyo na Richard Rohr, ne? Kaya po, monk yan, OFM, Oblates of Franciscan Missionary, mga-base siya po kayong New Mexico, America. Sabihan na kano yung biyata mo, adwayang paralan, adwayang ukdo. Our life is two halves. First half, second half. Palang po tango niyan mo, basketball. First half, second half. Palang tanguna po kadwa. Imbiyata ka no, madidibay diyang manita. Ita ka nung unang parte ng imbiyata mo, we focus on the container. Pilulanan. Itang kadwa ka no, we focus on the content. Itang laman. Potang nakanakta ka no, in focus ta mo, itang pilulanan. Itang akakita rin tao. Kayang luwal. Nanukule. Masanting ya. Nanuya brand. Malya. We focus on the clothing, the gifts, the material things. Nanula tatakde sapatos mo. The brands. Purchases. Magkano ya? Antiya karaguling balena. Nandiya position kayong obra na. Nano ngayari na. Biyasa ya. Nanuya kayong pamag-aral. Naning obra na. Boss ya. Nanula rin awards na. What are the positions or recognition? Sometimes he even compare. Mas biyasa tapa kanya. Mas mayap ko kanya. Sometimes he also quietly compete. Lamangan tala rin. O ito po yung mumunang biyata mo, itang panluwal, nung nanong akakit da. At bada ka lang taong makanyaning karelang biye, itang panluwal, yung maulaga karela. Akwento ko na po yata kanita, misan ordinaryong aldo. Akwento kayo po itang makwalta, yabang. Yung kayang concern, yung kayang isipan, yung sarili na mo. Nung nang sabihan na rin tao, yung pibandyana, yung gamit na, kaselan. Misan sinaliyang kotse, ane kamal. Pe kamal yung kotse, selina, two-door ya, sports car ya, ane kasanting, mamanewane. Papagin na ka rin tao, makasakay ko yung pe kamal na kotse. Makapakanya niya pagamat kayang kayang manibela, makabuklat siya kayang kotse top down. Kamal na. O nang in-overtake na yung metong atrak. O nang itang may overtake ka truck, may kamali ang may diskarte kayong space, kayong lugar. Asang gayuran ng truck, yung kotse ng masanting. Mila ko yung pasbol, kaya side ng driver. Ane kamwa, may sira yung kotse ng masanting, brand new ya. Alay pa man plate number. Aba, pepayaws lang polis. Didimanda ni itang truck driver, ane kamwa. At sinira na yung pasanti kong kotse. Mila ko yung pasbul. Nga na. Kaya ba ditang pulis mag-imbestiga mga musyabok, buntok. At kamo, ayo po nga na.
may siraya po yung kotse, yung Mila Koya pasbol. Yung apansinan, yung gamat yung alayo. Tinugi yung gamat na ketang truck. Kaya ba niya kapansinan ng alayang gamat? Haray, hala ko, itang ka na akong relo, itang relo ko nga na. Rolex ita nga na. Lalo niya po, Mila Koya gamat, pero yung mahulaga kayo, luwaman gamat na. Itang Rolex na. Makanyan po atang mumuna yung biyeta mo. Yung kaya problema, nung nasa biyanda rin tao, naambandita mo, nakikata mo, may karabyado tamo. Pero di pa pong kaduang parti ng biye. Itang second half, sana mirastangan keni. Yapi niya po itang ingulaga kaya itang keng kilub. Itang palaman, the contents. Nano po yung potang tutwa na kang bagya? Nano po ito? When you become more mature, itang pantunan mo na itang tahimik. You look for peace, quiet. Mas puri mo ita simply. Itang mas importante. You look from the inside. You want to slow down. Mas puri mo mabagal na mo. Alitang ka sa ng fast food o mabudi sa biye. Potang katsuna ketang kaduang ukdo ng biye mo, ing mas maulaga kaya ka, deng tao. Ing pamilya mo. Deng kaluguran mo. Ima mo, itatang mo. Deng anak mo. Deng kapatid mo. Yabe tano rin bayo mo. Potang atsuna kita kaduang ukdo ng biye mo, na maulaga kaya kay material bagay. Nung ati ka man material bagay, gamitan mo la para ka rin tao. Buri mo itang masaya tamo. Maulaga masaya tamo. You become conscious of your health. Sana kung mabata biye. Sesenda kayo, ako paboren. Relationships, persons, long-time friends, family, and you begin to listen, mas buri mo itang makramdam na kamo. Neng kayo magkantaya nga po mo, nakakaswelo. O yakit mo rin nga po mo ba? Nakakasaya, kaswelo ko, tsu kayo. O iting, kaya kamulaga. Neng kayo mas baburaga pa itang mga di ka, mga kasimba ka. O iting itang kaduang parti ng biyata mo. In the first half, you invest. Kanakoy ni, Selike ni, Leneleke ni, you invest. Akin to. Pero po tanga tsu nakitang kaduang parti ng biyata mo, ingaw sanda, you divest. Kaya ka na yan. Kung naman kailangan, tinakban makanyan. Brime, kaya ka na yan. Dakal na ako kanyan. Kung naman nagisan yan. You divest. Nakaya touch ka rin material na bagay. Mabilis kang tabili kayong material. I have enough. Kapag on yung pong ining first half pong second half ini, nakalupa ng basketball o kaya volleyball, no? Tiya first half, second. Kapit na yang makanyan. Hapal yaman po eh. It is not time-bound. It is not age-based. Bakit na po yung amanon ko? Porque 50 na ka, mas malalam na kang isip. O kaya 60 na ako, siguro 60 na ako. Kung na kailangan ng gamit. Kailangan ko na mo rin, pamilya ko. Mantutoy ita. It does not follow. Pwedeng 70 na ka, yung problema pa rin ni sarili mo. Na anong kutsura. Ay siguro, pigastusan kay ngarong ko, payayos kay ngarong ko. Payayos kay ngarong ko. Ay siguro yung kile ko, 17 na, kile ko. Kasi kilay is life. Pigastusan ko rin kile ko. Tapang metong kilay is forever. Kile mo. Siguro okay mo naman po ita, pero makakalungkot nung paborin mo naman din pamilya mo. Mo kasabi din ngaliwa, nakamang kasanti ka kile. Sesenyo po, den tao. Den ka parang tao. Den kaluguran. Den anak, den pamilya. Ning kayo mag-bless ko po sa akin. Madalas ko po mag-bless sa akin, Keti. Aluwa lugar, mag-bless ko naman sa akin. Puta pa-bless day sa akin, kaya raklan, bayo ya. May nasa, brand new la, lalo pang plate number, tila pang plastic. Puta mi-bless ko rin sa akin. Agit mo rin pa-bless sa akin. Very proud lang. Kaya mga babaeng ka na akong face mask eh. Tang paragulang ko sa rin busbus ko nga rong.
makadadagol na po suso. Kabat sabi ko, santing na po ni Sakenyo? Kamal na po ni Sakenyo? Brand new. Ay, bural-bural na salo. Awa mong, opo. Kamal na po kanya nini. Opo. Okay, totoo naman po ito eh. Pero bali po, sabi ang Corella, ang giyang malya po sa Kenyo. Kaya nga pong Gino, ika, ing asawa mo, deng anak mo, ilang masmal. Nga pong Gino, naman lalo ng kotse mo. Nga pong Gino, lalo na ika. Na ika maging kang ligtas. Potang muli kayo, alang kasasagulan, alang manasakit kayong pamaglakbeyo, o ita, impaulagan ng Diyos, ing tao. Kapatado, ini po yung kaya maya pabalita. Pag celebran tayong kaya pamilya, papalyaring eta naman mo perfecto, eta naman parating gusto. Nganapin Pope Francis ketang kayang prayer, there are no perfect family. We don't have perfect parents. We are not perfect ourselves. We do not marry a perfect person or have perfect children. We have complaints for each other. We disappoint each other. And there are so many no healthy marriage or healthy family without the exercise of forgiveness. Forgiveness is vital to our emotional health and spiritual survival. Without forgiveness, a family becomes an arena of conflict, a stage of hurt. Ala pong pamilyang perpekto, asawa o anak man o pengari. Pero potang agyutan tanggapan ng balang metong. Potang agyuta mong lagpusan ng kakulangan tamo. Kapatat, mi babay chain Diyos, kimbusal tamo. Kumabata po sana biye. Ating makabambiya tamo sana masayaya, makabaldugan, at tunepin iba't yaking pamilya ng Kristo, pamilya ng Diyos. Kilagyo ng igpa, paninganak, panimbanal ng Espiritu. Manalangin tam king Diyos igpa, ayat subanwo, mitubot king kayang anak, baniligtas na katamo, at gawa na katamong talapagmana king kayang ligaya king banwa. Ngatangan po makibat Ginoo ibiyemo ingke kang pakalulu. Ginoo ibiyemo ingke kang pakalulu. Baning Santa Iglesia, kapamilatan ning kayang pamanaral at halimbawa, parati yang maging manimuna, king pamaglualo, king matulid, ding kalulu, uling anak no ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo ibiyemo ingke kang pakalulu. Ban maniwala ya kang Kristo ingyato, at tanggap na ingalok ng kaligtasan at dibinong pangayanak, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo ibiyemo ingke kang pakalulu. Banding sablang pamilya, tanggapan de karing pibale-barera, i Kristong talapagligtas, at mibiyebiyela anting karapat dapat anak ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo ibiyemo ingke kang pakalulu. Ban itamongan, parati tanang pagkamalan, ing kalam ng kaligtasan Kristo, at ing dibinong pangayanak, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo ibiyemo ingke kang pakalulu. Ngeni po adwan tayong sarilitang kapagnasan. Pangadiyo po retang pamilya yung atin tampuke kayo. O kaya ating pamilyang penasakit na ka kay sinabi daw, kay ugali daw. Tanggapan tala po. Pangadi tala. O Diyos ay igpami, papaw natin yan may kaya kang lugod, imbalayan ay natbus ng Kristong kaya kang anak. So panmukengan kikaya kang anak kami bibiye, anting tapat agalame, ning kaya kang pamilya. Itingan na doon may kapamilata ng Kristong ginuming. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia.
Manalain kayo kapatad, bandating kaya katang daon, matanggap larapan ng Diyos, igpang mayipayang totoo. Tanggapan saning ginuiting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kikatamay kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, panwanan mo sana retingain, king kaya kang Santa Iglesia, kapamilatanan iting Eucharistia, ibayo na kami, ing tinapay ba't banwa. Itiyaduan may kapamilatanan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayungan, At kaya ka yat antimurin, nayo reng puso yo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matuliting pasalamatan da kang parati at luman ka rin o igpa Diyos hingalangang lubos maypaya kapamilatan ng Kristong ginumi. Pisyag da ring sablang propeta yung kayang panyatang dela na ning indong birhen king kayang sepupunan kambening alang kasim parang lugod. Si Janang Juan at alapaminyag yung kayang panyatang at pepakilala na kanitang dinatang ne. Uli ning emo na nung lugod na kaya katamo, kipnuano rin kaya katamong tula, ang eni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning kayang pangabait. Kanita potang datang yang pasibayo, das na nakatang masigasig makabante at manalangin kabang ding puso tamong maglapol aking kapagmulalan at kapurian. Ulinita, kambeding sablang koro ring angel karin banwa, daralit migayang nigaya, ngamingan kakanta. Si Claude, tama po. Tunay kapin banal o igpa. Deta pong makasiklot keng lol, lalo na rin makatalakat keng katamong patio o kendalan. Kabitala po teng wanan tanggamat malapit keng katang puso bilang tanda ng katamong pamagmasusi king konsekrasyon ng katawan na daya ng Kristo. Tunay kapin banaloy pa ikang panibatan sa blang kabanalan. Ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa naretingayin king Espiritu mo. Ban para kay kami malyalang katawan at daya ni ginuming Kristo. Bayami daon kusang lubking pamaylasan at kamatayan. Kingwaning tinapet pepasalamat siya keka. Piraso na at binyene ka rin kayan disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at karanye. Iting ka na akong katawan, ami daon para kay kayungan. Makanyan mo naman kay ba't ng apunan, kingwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyan ng kalis, karing kayan disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan minungko kaniti, iting kalis nga na akong daya, ing daya nimbay talang hanggang di pa namibubu para kay kayo at para rin sablang tao. Ban kanita mi patawaran la ring sablang king karelang kasalanan. Dapta niyo iti
bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo po yung misteryo ni kasalpantayanan. Inyang yan igaganakan mo ikpaing kamatayan mo at ikayang pamanyubling mebye. Daraon mo kaya kayong tinapin ng biyat kalis ting kaligtasan. Lain mo pasalamatan kaya kayong pepalyaran mo kaming matampang talakadarapan uban sumuyo kaya ka. Papakumbabaming pagamuha mo, kingi kami sanang misulusulo, king katao na daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ikpay, Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap king lugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Santo Papa, Florentino, kaya kaming Arsobispo, ding sablang pari, ding sablang kaluguran mit pamilya, kaparokyang sasaw, king kasuyuan, king kaya kaming baryo, king kaya ti Sapa Bato, at king kaya kaming parokya, king Banala Cruz. Ganakan mula naman ni kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, ading sablang mayang abie. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya ba ng Maria, Birhen Indurin Diyos, San Jose kayang esposo, ding sablang apostol at santo, at inupat king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Jesucristong kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang maipayang tutu kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mausta king Josig pa, king panalangin, tiro ng Jesus kay katangan.
Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapaypan king panahon mi. Ba't king kasaupan ni kaya kang pakalulu parati kay mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang na Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo, mo sa babaligdan ni kaya aming kasalanan, no nilawan mo'y kasalpantayanan ni kaya ka Santa Iglesia, at pamayapan mo pong bilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sana kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Botang masanting tamo pamiyabi-yabi, emu kapayapan, masayang kapayapan, ing kaya katangidake, kimbalang metong kapayapan po kaya kongan. Peace be with you. Masayang kapayapan. Si Claude, tama po. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y Jesus, ang milalakog ing kasalanan ng yato, mapalad la ring mayaws, king apunan na ning kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap kaya ka. Dapat yagasme nga mano mo, humayap na ako. Dapat ning espiritual ako pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, ing pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento. Umeka mo man spiritual kening puso ko. Kakawulanda ka, bala mo mawari, at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emu sana'y paintulot, kapilan man ing mikawani ko keka. Amen.
Orasyo Emperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami kaya kaniting pamangailangan mi, bani pagluwalo mo kami, laban kaniting coronavirus na marakal na inaangubye at marakal na naman ayawang sakit. Ipanalangin ming kalam mo, para ka rin sablang tao miyatasan, ban panigaralan ni panabatan iting virus, gawang masampat a paralan, ban aywasan impamikalat na niti. Ampong makapaninton lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mo laring kaisipan ng ponggama daring mitagulaling, kim pamaningat ka ring masakit. King mit mong lugod kaingatan ang ponggelingan. Makanyan mo naman karing sablang manigobra, ban makapaninton masampat ta kalingapan ang lunas kaniting sakit. Manalangin kami para sablang misasakitan paulinitang virus. Mananasanang milunasan la at manumbalik ikarelang masalese pamikakatawan. Ipagkalubmuing kalam para karing kakayab daring sabla, ampong makapakyabeng masampat asawp karing pamangailangan da. Iti adwan mi kapamalataning Ginoong Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyan magari kambe mo, king meron nga ning Banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Nuwa na Mariang kamasmasding salunan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo Talakad po. tamo po. O Diyos sa igpami, kabang pakanan mula, kimpa mo nga nimbye, ipagkalubnya naman sana kaya kaming Espiritu mo, makeng sunlag king kaya kang sala, panyatang ng Kristo ang anak mo, kaya kaming ginu, manggaman king alanganga. Amen. Atin po ba tambayong requirement na burida mag-face shield tamo naman? Nung ating kayo pong face shield, mas masanting dalo na rin kayong kilupisamban, magdalatang face shield. Bala mo yung basa akong bayong palatuntunan ng gobyerno. Nung ating kayo rin po, masanting ating kayo mag-face shield tamo po. At bakta mag-ligtas tamo po ne po. Po bisang, kita po kasi San Fernando, tinesilatan ng Department of Health Tila metong parokya, silatan din obispo din alalang social distancing din karelang choir. Ang po rin karelang participants kay misa. At gawan tamo po iti bantaligtas tangan. May rastamo bayong banuang masalese, mas masikan. Bendisyonan ako po. Ning Ginoo manatili kaya kayong At kaya ka, ante mo at rin. bendisyonan ako ng Diyos, bendisyonan rin kaya kayong pamilya at kaluguran kilagyo ng igpa, paninganak, panimbanan ng Espiritu. Amen. Kaya katang misa, midaune, umetang paulagan, yung balang metong kaya katamo. Salamat, King Diyos. Bata po luluwal tamo, liwas-liwas na po.